IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. In panamnaman ni Mrs. Mary Jane Lianyo, mangidadaulo tilawag City Tourism Office kumadado ti umili amang suporta ken mangboya iti recital di kitubing ang nagipartisipar ti Just Be Active this summer a programa ti gobyerno ti syudad. Sigon ken ni Mrs. Lianyo, babayin iti daytoy a summer program ket nahasa di iti talento di kitubing iti panagkanta, nagduduma a klase ti sports ken dadduma pay nga aktibidad ang magipakita ti kinaaktibo ken kinananay di kita agtutubo iti bakasyon. Inbatad na ang maangay ti recital nitong Sabado, Mayo 23 iti dakkel amol iti syudad apang ipakitaan da iti naadal ken talento digiti nagipagpartisipar iti publiko. Kasi imbitaran na kayong umay kay tumet agbuya kada tay panag-recital apo dito programa tayo for this summer na Just Be Active this summer na nagbalin nga iso ti nagspendan dagiti umubing ken agtutubo tayo iti summer da in the field of sports, in arts, in different areas apo. So kadeto'y umay nga Sabado, May 23, i-recital tayo. We are making the proper coordination with the SM Mall. Iti pakaheldan na para kadagiti na dumadumang nga maipresentar kada ito recital ket iti met Sunday the following day na ito met apo basketball court kasi ito iti sports kas na kumadik iti basketball kada volleyball ket iti paka heldan na the friendly match friendly competition between amin nga digiti enrollees kasi kuma nga nagpakipagpartisipar kada iti nga programa tayo. So, ijay Saturday, ijay mall apo, ijay pakabuyaan iti dance, theater, arnis, gymnastics, ken most of the performing. Ijay met ti ayan ti performing arts. Ijay met ti pakabuyaan met iti exhibit, iti arts tayo in pottery and in drawing. Kabayatan na may sayang katmet intong Domingo digiti friendly match digiti nakapartisipar ka digiti nagduduma sports agraman ti basketball kas paset ti panangipakita iti disiplina ken kinaurnos an naadalda iti programa. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.